Tervist! Ning tervetuloa tagasin minu kanalile. Kui mõni teist on nüüd mingi Maria, kus on sinu vlogid? Me tahame näha su vloge, me tahame näha, kuidas sa käid ülikoolis, me tahame näha, kus ülikooli elu välja näeb, siis I hear you. Ja kõik need videod on tulemas, aga uskuge mind, tänane video on väärt maha istumist. Kõik algas sellest, kui aasta oli 2016 ja a bitch was thriving. Ma olen selle aja videotele piltidele varem kui oma kanalil reageerinud, aga üks telesarja episood, mille ma tegelikult olen oma ajus reaalselt kuskile taha ajusoppidesse ära peitnud, sest ma ei taha seda mäletada. Ja aastal 2016 siis ühel päeval Kanal 2 pöördub minu poole sellise saate raames nagu Roaldi nädal. Ma olen seda episoodi vist näinud reaalselt ühe korra. Ma ei ole rohkem mõelnud selle peale. Ma olen teisenud, et seda reaalselt ei eksisteeri. Ja siis, kui ma küsisin teilt, mis videoid ma võiks sügisoojal teha... Oh my god, reaalselt, kas mu kast tõesti tahab nüüd ja praegu tähelepanu? Tundub, et keegi tahab veel Maria tele debüüdile reageerida. Ja siis keegi teist kirjutas mulle, et oh my god, sa võiksid reageerida enda Roaldi nädala episoodile. Ja ma olin nagu... Ära räägi mulle Roaldi nädala episoodist. Minu strateegi elus on alati olnud, et naera enda üle esimesena, siis sa vähemalt olid esimene ja keegi teine ei saa seda sinu eest teha. Nii et täna me reageerime minu episoodile Roaldi nädalas ja ma olen suht kindel, et see ei olnud nagu ainult minu kohta. Selle episoodi nimi on Uue aja staarid, ehk seal olid nagu igasuguseid tolle aja populaarsemaid isikuid, aga selle video raames me vaatame seda segmenti, kus mina olen, sest eesmärk on minu üle nalja teha. Ma reaalselt olen kergelt paanikas juba. Tere õhtust, head sõbrad! Mul on väga hea meel teatada, et Roaldi nädal sukeldub ka sel hooajal küünarnukkideni Eesti elusse. Ning ma luban, et ma näitan Eesti elu täpselt nii ehedalt, nagu see ka on. Meie tänane avasaade jutustab aga tohutult põnevast maailmast ja persoonidest, kellest on saanud tõelised kuulsused ja võib vist isegi öelda, et staarid tänu internetile ja sotsiaalmeediale. Kas te saate ta jutu järgi juba aru, et aasta oli 2016 ja kõik oli ta meis, kõik oli mingi, oh my god, sotsiaalmeedia, see on staarid, wow. Ma võin teile suure saladuskatte all tunnistada, et ka minul endal on nüüdsest Facebook olemas. Ent selles saates maandun ma ikka täiesti tundmatule pinnale ja ma teen kõik endast oleneva, et kogu aeg reel püsida. Toon teieni Kimbu kõige värvikamaid Eesti internet. Ma nii üritan mitte iga sekundi peal seda pausile panna, aga ma lihtsalt ütlen teile, ma ei ole seda aastaid näinud ja nagu vaadata oma ema täebimas roolis, see lihtsalt, see teeb haigat. Nüüd lähen ma küll ühele tõelisele sensatsioonile, kellel on Instagramis üle 23 000 jälgija ja selle sensatsiooni nimi on Maria. Kelle 9 tuleb siia Kanal 2, mis nad teevad nagu tõsielu sarja filmi slash asja minust nagu üks episoodest minust. Aga ma tegin üli ruttu endal põhjas, ma ei taha päris ilma meegida nagu, kuna sa läheb teleks see värki nagu blogides ja lendab ilma meegida ligi jummal ükskõik. On laud. Miks see teeb mulle nii väga haiget vaadata ennast rääkimas? Nagu vaadaks täiesti teist inimest. Laupäeva varahommik, Maria on just ärganud ja muretseb, et üks oluline video on YouTube'i veel üles laadimata. Oh my god, ei, miks ma sõin beebitoita nagu keegi peata, kes see tüdruk reaalselt? Mida siis nüüd täpselt räägid? Me tegime challenge'it, kus me tegime nagu never have I ever, ehk ma nagu mingist appist võtsin mingid küsimusi ajata alla, kas sa oled seda kunagi teinud järgi ja siis nagu... Nagu vaadake see, vaadake Roaldi nägu. Ta on mingi mis video sul laadimata ja ma hakkan teistelt rääkima nagu täiesti teises keeles ja see vendel lihtsalt mingi mida. Sõrmede peal lukaitsi, kell esimese sõrmed otsa aitse kaotus. Ma asjad ise mitte ühtegi sõna aru, mida ma just rääkisin, nagu kas te teete ära snalda muga? Ütlen osa, ma pooltest asjadest teise aru, kus sa räägid. Maria on 13-aastane koolitüdruk, aga selle kõrvalt veel YouTuber. Ehk inimene, kellel on YouTube'is oma videokanal ja ta teeb sinna regulaarseid postitusi. Ma magasin enda parema ripsmed täiesti peki nii, et ma ei saanud seda fiksida, vaadaga. Ma näitan teha vahet. Need on tavalised ripsmed, ühtlased ja kõiki. Ja vaadake seda. See on nii pekis. Räägime sellest, et see rismi incident oli traagiline, aga selle tegi lihtsalt nii rohkem naruväärsemaks see, kuidas ma seda rääkisin. Ja nagu whenever ma, kui ma üritan seda brushida, siis see ei aita. Selliseid videosid, milles Maria räägib oma igapäevastest juhtumistest ja meeleoludest, jagab parasjagu pähe tulnud mõtteid või testib tooteid ja katsetab midagi, vaadatakse enamasti üle 40 000 korra. Aga mõnda ka üle 60 000 korra, mis on Eesti YouTuberi kohta suurepärane tulemus. Mina olen Roald.
Tere, Laura. Väga meeldiv. Sina oled nüüd Maria väikeõde. Ja. Ja sina oled ka ju YouTuber. Võid nii öelda, jah. Osaliselt. Ärkasid alles, jah? Ja. Maria nooremõde Laura on 10-aastane ja ka tema on õe eeskujul mõned YouTube'i videod juba teinud. Tere tõmast tagas mu kanalile. Täna ootin ma video. Kadriani ja Micheliga. Oh my god, Laura reaalselt peaks siin olema, et sa osa vaadata. See on lihtsalt... Mul pole sõnu, mul reaalselt ei ole sõnu. Aga miks sa tahad saada selliseks suureks YouTuberiks? Ägedaks. Siin nagu Maria, siis sul on palju asju ja... Mis asja, et siis saab palju asju või? Mis asju siis saab? No palju asju ikka. No, tasuta treene ja siis sponsoreerib sul asju ja... Mida? Ma arvan, et meid pandi lihtsalt nii nagu paugupealt nii ebamugavas olukord, et mina ja Laura kaotasime kõnevõime, kaotasime mõistuse ja nüüd see on lihtsalt Kanal 2 arhiivis üleval. Nagu ma vaatan seda praegu, ma kujutan ette, kuidas see Roald tuli oma crewga, tuli lihtsalt niigi tavai teeme saadet ja siis ta sattus nagu lihtsalt meie juurde. Reaalsusest tähendab see seda, et mingi kauplus või kaubamärk annab edukatele YouTuberitele tasuta tooteid, mida nad oma videotes proovivad ja neid nõndamoodi reklaamivad. Kõige enim vaadatud video on mul minu mõelest. Alkoholist põhikool. Kas on ikka veel või? Mis asi ütle veel korra? Alkoholist põhikool hitib vast 100 000 vaatamist. Alkoholist põhikool, jah. See on ka mingi ülivana. See algus on ilit. Video, mida Maria nimetab üli vanaks, on üles laetud umbes aasta tagasi. Oh my god. Nagu kujutada ette, et tol hetkel, kui see alkohol versus põhikool video, millest me räägime, oli ainult aasta vana ja ma olin mingi omagad see nii piinlik. Ja nüüd ma olen nagu, bitch, it's been 6 years reaalselt. See räägib alkooli ja põhikooli elu erinevustest ja seda on vaadatud ligi 100 000 korda. Mind täiega huvitab palju praegu alkohol versus põhikooli vaatamise, nii et let's check it out. Oh my god. Alkohol versus põhikoolil on täna 337 000 vaatamist. See oli kõik meie tänaseks videoks. Ma loodan, et teile meeldis see. Uuesti siis ärge unustage seda likeida ja mind subscribeida. Mu channel on, saab uue varsti teisi 1,5 miljonit vaatamist. Laura, Barbi, mis te arvate, miks? Kuitenkin, et Barbara tuli nii sama mõelda mingi sleepoverile ja siis järgmine hommik on mingisugune telemeeskond meil lihtsalt magamistoas. Nii populaarne internetis. Sest et ta filmib ennast ja siis paneb üles. No aga sa filmid ka ju ennast. Jah. Paljud teevad seda. No, ta näeb nii palju vaeva seda nimel. Aga midagi tegelikult tundub, et on veel. Ega neid inimese, kes ju teevad sellised YouTube videosid ja neid on ju tegelikult päris palju, eks ole, aga mitte igat ühte ei vaadata, ma ei tea, 100 000 korda näiteks ühte videot. Mis see selline X-faktor on, mis sa arvad? Ta teeb erinevad videosid, kui ta teeb sellise, mida ei ole veel tehtud. Laura keskendub nii väga küsimusele, on mingi, ta teeb nagu erinevaid, ta teeb nagu midagi uut. Siis Barbara lihtsalt mingi, mida ma siin teen reaalselt, oleks pidanud Pärnu jääma. Täna on Marial aga tähtis päev, sest esmakordselt Eestis esineb ta koos teiste YouTuberitega laval elava publiku silme all. Selle bluusiga on, jah. Siis ma olen mitte naikidega tavaliste mustade rituustega nagu. Mis siis nüüd on? Outfiti valimine? Me rääkisime outfitidele ja meil on nagu kolm erinevat... Ota, hoia. Kolm erinevat... Jaa, sest see show jaguneb nagu kaheks. On nagu casual, kus on tavaline, siis ta on nagu sportlikus. Mitte mingit konteksti on, nagu ma räägin. Lihtsalt on casual ja tavaline, nagu... Mis asi? Me teeme dance-offi, nagu me reaalselt tantsime seal. Ja siis on kolmas osa, kus on nagu meet and greet, kus peab nagu ilus olema pildi peale, nii see on nagu kolm eri outfiti. Mis siis kaasas on? Mis siis ema soovitas midagi või? See kuidas liikuda ka, eks ole? Sa oled ju õpetanud tütrele liikumiste niimoodi. Sa oled ju õpetanud oma tütrele liikumiste midagi, kui keegi reaalselt näeks, kuidas me seal lava peal tantsisime, siis nagu mul tehkiks küll suur kahtlus. Aga Monika, sa kavatsed näiteks täna ka sellel üritusel tütrele kogeg olemas kindlasti nii, siis ega tal ei ole abitarvist, on juba nii suur saab ise hakkama. Nii suur sa nüüd 13,5 reaalselt. Aga mingid nõu, nagu selles mõttes sa tunned, et Mariale enam ei ole vaja anda või kuidas? Ei. Aga
Aga mis üritus täna nägi sellest? Eesti YouTuberid Live, see on nagu live show. Ja siis me oleme kõik Eestis YouTuberid kokku tulnud ja see on tehtud nagu battle'i versioonis, et meil on kaks tiimi. See on tehtud battle'i versioonis. Kuulake, mida see reaalselt tähendab nagu? Ja siis me teeme nagu erinevaid väljakutseid nagu üksteise vastu. Aga kuidas need väljakutsed siis välja näevad? Nagu see on üks isik, kes on veel saal, mis teeb üllatuse värki. Ja siis ta nagu viib neid läbi ja on nagu mingi challenge, nagu me nagu videotes teeme, ma ei tea, mingi 7-second challenge, mingid nagu tavalised YouTube challenge'id, aga me teeme neid nagu live'i see värki. Ja siis vahepeal esineb seal Beyond ka. Vahepeal esineb seal Beyond, nagu meil on ülikõva show, meil esineb Beyond. Aga, vaata, tähendab see... Tõlkes tähendab see seda, et YouTuberid saavad erinevaid ülesandeid ja võistlevad publiku silme ees. Aga Monika, mis sa arvad tegelikult, mis ikkagi su tütre Maria selline fenomen on, et miks teda jälgib kümneid tuhandeid inimesi ja... Tõepoolest, miks? 100 000 inimest vaatab ühte tema videot. Rohkem kui peaministrile, nagu no see oli see reklaam. Just. Ma lukesin. Mis on see miks faktor? Laura, seal kõrval see chillib. Ma ei oska nüüd täpselt öelda. Ma arvan, et tal on nagu see, et esiteks tal on väga hea diktsioon. Ta on ise... Mul on nii hea diktsioon, lihtsalt suurepärane. Sõrmed on lukaid siia, kellel esimese sõrmed otsaid see kaotus. Ta õppinud, ise harjutanud. Ja kõike nii vissi, et tal on väga hea diktsioon. Me tahtsime teha Q&A-d ja make-up routine ehk Get Ready With Me nagu ühes. Ehk me tegime sellise chilli vabas vormis chit-chat Get Ready With Me video. Aga millal tütar esimesed ripsme pitendused pani? Millal see oli, Maria? See oli lihtsalt üks suur kahetsus. Ma panin kevadel. Kuidas nagu emana selles mõttes, et noh, see on sinu jaoks nagu selles mõttes... Ma panin kevadel. Või pigem juba Maria on selles mõttes suur tüluk ja ta ise otsustab või kuidas see? Ei, tema ei otsusta midagi. Sina ikkagi suunad, et... Mina avaldan soov ja... Minu salongis nii visi. Mina avaldan soov ja emme nõustub. Aga mõte, kus ma hakkan minema kõik soovi. Ma tahan... Ma ei taha vaadata seda rohkem. Miks ma nõustusin sellega? Edu mulle! Tšau, tšau! Parem on liiga rohkem excited. Ja lähme! Tšauki, ärge maja vaatage! Jumala eest! Kus mu telefon on? Oh, kuule mu telefoni vaja! Võtke istet! Kohe! Nüüd läheb aega, kui mul tundi. Miks? Olun! Meeg! Maria, palun! Ma olen valmis. Kõige te hiljaks ei jää. Ma olen seks hiljaks. Tšau, Kim! Tšau! Tšau! Ma olen korras. Boom, ma olen autos nüüd. Kell on 11.21. Ma pidin 30 saal olema, aga... Ma olen nii veeldi proaldi nagu terve selle saate alta. Lihtsalt seal kõrval mingi... Mida sa teed? Meil hakkab 12 lavaproovotel. Meil hakkab 12. lavaproov ja ma juba nagu lähen närvi ja olen excited ja järgi. Sa tead väga täpselt ette ka, Maria, mida sa videos rääkima hakkad või tulla? Ilmselgelt ei tea. Rääst ilmselgelt ta ei tea, mida seda räägib. Vlogides väga kunagi ei tea, mis ma rääkima hakkan. Ma lihtsalt nagu räägin seda, mis tuleb on nagu südamest. Tšauki! Ei! Tšau! Võtta vist mingi, mis siin toimub. Ma olen nii hype, sa ei kujut ette. Oh my god, see on nii äge! Morti, see on nagu päris! Kas ma olen valu võiks selle kinni panna? Ma ei tea, miks ma otsusin, et see oleks hea idee sellele reageerida. See on valus ja see on õudne. Ja ma esitan reast peale seda avalduse, et selle maha võetaks. Tšauki! First time meeting Beyond. Tšauki! Kaks! Mis on see emotsioonid? Väga elavirul, ma ei juba arvata, mida ta tantsida saa. Pärast, kui ma seda lava nägin, ma seda mingi, oh my god. See on üli lahe, see näeb üli tuus välja. Vähemalt Victoria oskas cooli või excited asemel öelda tuus. Mina mäletan oma lapsepõlvest, et minu suurteks iidoliteks olid korvpallur Tiit Sokk ja ansambel Appelsin ja D'Artagnani filmist Aramis. Siis tänapäeval löövad laineid hoopis teissugused tegelased. No turukud, kelle pärast te tulite täna siia? No, Maria ikka. Maria? Ja Victoria Willig on mun kaveris. Ja tegelikult kõik on värge. No aga mis teeb neist lahedad? Miks te neid jälgite? Neil on sellised põnevad naljakad ja toredad videod, mida on igapäevaliselt lõpus vaadata. Või see igapäevaliselt läheb YouTube ja vaata, mida neil on videod. Kes turukud teie arvates on praegu Eestis kõige lahedam persoon? Maria!
Ma ei ole YouTuber. Ma ei tea, kas YouTuber ma oleks, on see pealtnägist. No ma olin enne pealtnägist. Ma tean, see ei ole YouTuber, aga sa oled sealt pealtnägijast. Kõigi saab. Ma ei küsi keegi autogramme. Ainult väikselt, jah, et siia mahuks teist omad ka. Okei, ma saan aru, jah. Ma panen väikselt siis. Teised on tulevad suuremalt, jah. Aga kes sulle siit täna siis üritus keegi rohkem meeldib? Vist Carlos Kolk. Carlos Kolk, jah. Ja Maria Rannaväli. Maria Rannaväli, jah. Jah. Laura. Tundub, et vähemasti kätte mere järgi on Maria nooremade Laura vähemasti sama populaarne kui Maria isegi. Monika, kas see on teie... Monika, kas see on normaalne? Tütardele kõige suurem selline fännidega kohtumine üleüldse. Ja praegu sul hetkel on esimene kõige suurem. Aga nüüd kaua oodatud show algab ja õhtustaarid jooksevad kohe lavale. Siin on nii palju rahvast. Nii palju inimesi. Mida ma mõtlen, kui ma ütlen, et see aeg oli haige. Nagu kui paljud inimesed ossid pileti, et meid lava peal näha ja meile kaas elasid. See nagu mu aju ei ole suutnud seda normaalsesse konteksti panna ikka veel. Turvamehed, kes on turvanud seda üritust, sellised pigem vanema kooli mehed, eks ole võrreldes siinse kontingendiga. Kas te saate päris täpselt aru, mis siin toimub? Ma olen nagu selles mõttes, nagu rohkem dinosaurus. Ma olen nagu selles mõttes, nagu rohkem dinosaurus. See oli nii võimas, suur aitäh teile. Kas tänane on annud sulle väga palju veel tuult liibadesse, et selle edasi tegeleda? Üks asja on nagu kommentar, aga teine nagu live'is näha, et kui päeval näed ja kõik karjuvad, see on ikka väga võimas tunne. Mul meeleb, kuidas sa iga kord, kui üritab mind approachida või muga rääkida, ma nagu teen midagi muud. Ja ma ei mäleta, kas see oli nagu see juhend, et nagu lihtsalt näe välja nagu siin ja koti absoluutselt. Aga nagu siin ma mingi setin juukseid, enne ma mingi olen oma arvutis või ma mingi tegin endale meiki, nagu mitte kunagi ole mingi jahruald, ma kuulan siin, sest sa tulid minus lugu tegema ja ma vastan sulle. Aga millisena sa oma tuleviku ette näed? Näiteks... Oi, ma ei tea, ma ei kui... No kindlasti oleks äge teha YouTube nagu tööna ja värki, aga ma pole veel kindel, eks nagu 13 aastat ega vist ei teagi. Aga millest? Vähemalt üks asi, mille osas mul nagu õigus olid või mille osas ma natukenegi täppi panin. Sa unistad? Et ma saaksin YouTube täiskohaga tööna teha. Päriselt see ongi sinu suur südame soov. Jah. Nagu kas sul sellised unistused lihtsalt ongi või? Iga kord, kui me räägime, nagu meie sõpradega sellest episoodist, me räägime sellest kohast, kus Barbara ja Laura tegid seda TikToki meie akna peal. Nagu see on see, kuidas me tunneme ära, et me sellest episoodist räägime reaalselt. Kes need on? Oh my god, ma rääst unnus sinna ära, et see juhtus. Äiksed fännid või? Tulite vaatama siis, mis te vaatama tulite? Tassid Laurat uue. Kujuta ette, et sa tuled kellegi juurde saadet tegema ja puht juhuslikult juhtub sellel ajal nagu selline asi. Nagu seda ei juhtunud nii tihti, kui mu ema ütles. Ei! Selle juba ribatsid üles, jah? Kuidas tagasi tean, palju like on tulnud? Ei on tulnud juba... 102. 102? Viie minutiga või? No tega ei, see on mingi... 2 minutiga. Ei, see on meil 2 minutiga. Külla saabub Maria poissõber. Kas me tahame seda osa vaadata? Ei. Mina mõtlesin, et ta nagu võiks ikkagi lapsepõlve rohkem nagu elada. Niivisi, aga tuli liiga kiiresti peale. Liiga kiiresti sai suureks. Poole aastaga oli niivisi. Maria, ma näen, et sul on lause selline fänni sein siin. Jaa, nii. Maria, sa oled mu iidol. Said mu iidoliks siis, kui vaatasin esimest videot. Tean, et näed palju vaeva. Aati, kui videot vaatasin, / vaatan, siis alati naeran. Sa oled imeline inimene, kes meele teeb heaks. Maria, oled mu lemmik Eesti YouTuber. Su videoid ja vlogid on parim, et su snappid ruulisid. Mu snappid ruulisid. Vaadates Mariat, ma nagu veits kardan, et ta võib üleda leegiga nagu läbi põleda. Et noh, liiga palju on asju, sest ta vahest öösel nutab ja vahest on nagu niimoodi, et ta ei jõua, ta ei jaksa. Millest mu ema räägib Kanal 2 inimestele, et Maria
öösel nutab nagu shush. Mida ma just vaatasin? Mul on tunne, nagu ma oleks ajas tagasi rännanud. See episood jäädvustas kuidagi kõiki neid külgi, mida ma olen oma ajus üritanud ära kustutada. Mul on nüüd identiteedi kriis, sest ma olen nagu, kes asi ma olin kunagi. Aga mind väga huvitab, kui paljud teist seda episoodi ka sellel hetkel telekas nägid, kui see telekas oli. Paljud teist seda vaatasid, paljud üldse teadsid, et see asi olemas on. Ma olen väga huvitatud. Nii et jätke kommentaarid alla. Nii et olge tublid ja ma luban järgmine. Sel nädalal me oleme juba vlog-kontenti ja ülikooli seiklustega tagasi ja vähemalt mõnda aega me neid piinlikke asju siin kanalil ei puutu jälle. Nii et olge tublid, näeme teiega järgmisel nädalal.